Tapi sompunna haddese'e naseng Nabitta, iya maladde metau ri paddimunrikku ketika umat itu dipenuhi kecintaan dunia di dalam dadanya. Narekko napennoini atitta yasengnge hubbud dunia. Aga yaseng hubbud dunia? Segala yang melekat pada dirinya, yang dititipkan kepadanya, seakan-akan itu adalah miliknya. Engkana waramparang, samanna alena mappunnangi waramparangnge napatabe ko atinna. Engkana wija-wijanna, napoji wija-wijanna, tamasi ko atinna. Engkana abbatireng napatamasi ko atinna, sehingga hatinya dipenuhi dengan berbagai macam kecintaan-kecintaan dunia.